daamid ja härrad , poisssõnnikud , teie kõrgudesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on lävele iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri tervist . ja Allan . Te kuulate-vaatate saadet numbriga nelisada viiskümmend kaks . kui eelmistel , kõikidel eelmistel kordadel oleme pidanud natukene reegleid painutama , et GTA kuus pealkirja saada , siis täna on kord , kui me ei saa mitte midagi muud panna , kui GTA kuus pealkirja , sellepärast mm -hmm. et treiler tuli ja me peame sellest rääkima . minu meelest täna just võiks teha siukse saate , kus me ei räägigi ette nagu uuesti , paneb pealkirja ette uut . jaa . ehk siis aasta kõige olulisem sündmus lihtsalt ignore . see on üks nendest vähestest kordadest kui, kui, neöelda, , kui , kui nii-öelda uudistsükkel mängib meie kasuks , sellepärast et tavaliselt kõik need head uudised , millest saaks rääkida saates . mida saaks nagu tõsta esile , siis need on alati peale meie saate . Need on tavaliselt kolmapäevad . ja , ja need on kuskil seal kolmapäeva hiljem hilisõhtul heal juhul , neljapäeva hommikul , et siis see on kõikidel teistel kasutada seda aga... . sääst sulle puhata ja mängida <laughs> . <laughs> no niikuinii nii panevad GTA kuue pealkirja , kõik panevad GTA kuue pealkirja . kõik panevad GTA kuute . nii äh, , aga , nii , sa tahtsid öelda midagi ? ja ma tahtsin seda öelda ma ei mäleta enam , mis no. ma öelda tahtsin . no näed siis , vanadus . mina vaatasin ja. täna ühte kolmekümneminutilist põhjalikku analüüsi Geta kuue treilerist , ma valmistusin põhjalikult <laughs> . Äh, hästi huvitavaid punkte toodi välja , näiteks see , et Geta viiest on nüüdseks kümme aastat möödas , on ju , ja see maailm , mida Geta viis sümboliseeris , on saanud toeks äh, aga need naljad , mis GT5-s on , need enam tegelikult ei tööta , sellepärast et need on päriselt need kohad , kus me elame . seal oli just hästi huvitav paralleel toodud igasuguste ettevõtete nimedega . ja kuna meil on olemas ettevõtte nimega X , siis kui ajuvabaks sa saad veel mingisuguse ettevõtte nime või logoga minna <laughs> . Mm, <jah. laughs> ja , ja teised on vot siis , GT6-ni jõuame üsna pea , enne veel tuleb läbi murda ennast kommentaaridest ja muudest asjadest . kommentaaridest rääkides . Youtube'is Smells Like Racing rääkis sellist asja . kõikides wifi des ei saa Playstation portaalid kasutada . ainult nendes wifi des saab , kus ei ole veebis sisselogimist . ehk siis paljudes hotelli wifi des tõenäoliselt ei saa , aga noh , eks seal wifi nagunii liiga aeglane . vot siis . aga , aga jah lennujaamas ka ei saa tavaliselt tõenäoliselt siis . Reval Cafe's ka ei saa Reva... . <laughs> seal on ka niimoodi , et sa pead eraldi . Sa, sa pead, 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 pead netti sisse logides , ta viskab sind või netti minnes ta viskab sind Facebooki . appikene , see pead jaa, pead jaa. Nagu jaa, jaa, jaa. on eriti halb . ehk siis müü enda isiklikke andmeid ka veel Reval Cafe'le selleks , et . Mm -hmm. ma parema meelega müüksin Reval Cafe'le kui kuhugi mujal . mida nad teevad sellest , kooki või ? jaa . mäletan , me ükskord käisime , ma ei mäleta , mis reisil , aga , aga kuskil lennujaamas äh, oli selline süsteem , et sa said mingi tund aega netti kasutada , aga selleks , et seda saada . pidid sa kuskilt enda passiga läbi tõmbama mingi kuradi masinast . see kõlab noh , väga kahtlas <laughs> . päris kallis tund aega netti mitte . Nagu väga veider . ja siis , ja äh, siis see. hiljem näed mingisugust Interpoli neid aasta jõulutervitusi ja <laughs> Sten Koolman <laughs> , ja, otsime sind taga , anna meile teada endast <laughs> . kõige enimkülastatud veebileht , Pornhub <laughs> . Mm -hmm. selle eest nüüd nagu Interpoli <laughs> vaevalt ei kutsuta ? ei , nad aastaraamatus avaldavad lihtsalt , seal on sinu pildi ja sinu lemmik veebilehe . Mm. Level üks ja siis on pornhaav . minul on alati hirm sellega , et nagu Postimees ja pornhaav , need on kaks tähtaeg samad kogu aeg , ehk siis , et kui ma kuskil nagu oma veebi history't siis ma proovin hästi kiiresti kirjutada pobasse , et siis ei tuleks see pornhaami et ei hakkaks sul pakkuma kõiki neid , mul need , Meelis , pornoabilehti . selle jaoks ongi mõeldud äh, incognito . jaa , aga see ei tööta , sellepärast et tegelikkuses mulle pornoabi ähm, see , mille järgi ta nagu analüüsib sind , see mulle tegelikult väga meeldib oh, no, . aa , nagu paneb su feed'i paika ? jaa , jaa , ta paneb mulle selle esilehe paneb paika , et siis on, nagu <laughs> oi , Flynn , see kõlab väga sihuke GTA-likult <laughs> mm -hmm. äh, . liigume edasi Discordi Lassi äh, , samuti kommenteeris põhimõtteliselt Playstation Portalit äh, , öeldes , et minu kodune ekraani konkurents lõppes sellega , et naine ütles eile , et tahab sünnipäevaks omane telekat . vot siis . Nice . olgem ausad , osad telekad maksavad sama palju kui Portal mm . -hmm. kaks sõite ei no ta on rohkem kui kolmesoti ringi on . no noh no, jah , mingi kaks pool no, . no mingisuguse kolmekümne kahe tollise teleka saab küll mm -hmm. kätte selle eest ju no, . või isegi neljakümne kolme tollise , mis iganes . ja selle saad pihku ka võtta põhimõtteliselt niimoodi , et ma <laughs> ei ole hästi lähedal endale ja vaatad asju . mõnemehe monitor on ka suurem kui see nelikümmend kolm tolli telekat tänapäeval . seda kindlasti mm -hmm. jah , ma ikka ei saa üle sellest viiekümne seitsme tollisest Samsungi monitorist , mis on üks koma neli meetrit lai mm . -hmm nii , huvia . see on , Allan , see on peaaegu sama pikk kui sina oled ju . ma olen ikkagi nagu kahe meetri ringi . no ma ütlengi peaaegu . nojah , veits on ikka minna veel . no aga ainult veits too , ei ole palju uh, . ning eelmises saates jäi välja Mikki kommentaar , mille ta tegi Janrist ja Discordi ehk siis järg- , järjekordselt tehti kommentaar kohta , kus me võiks selle üles leida mm . -hmm. see on hea viis , kuidas meieni jõuda . Mikki rääkis , et kuna siin peremees ei reageerinud toa tseentsi ostusoovile , küsisin seda sünnipäeva haljavana käest . nüüd , kus jäeti mind terve karjaga nädalavahetuseks koju , võtsin It takes two ja lisapuldi kasutusse . mängisin kaheksa aastase pojaga , kes muidu pole pulti kuigi palju näppinud . jõudsime küll mängida circa tunni , enne kui ühe puldi aku tühjenemise märke näitas , aga väga lahe koopmäng suunasin pildi telekasse , tegime splitscreen'i . ma saan Ragnari eufooriast aru , miks ta , miks see tal aasta mängu tiitel kord oli . sellest kõneles ka põhjalikult palju ja ülivõrdes . esmamulje on igatahes thumb up . Ühtlasi , see võib olla kommentaar , Sten , oligi kommentaar <laughs> . ja vihje , et otsige see tüüp kusagilt koobastest üles oma külaliseks . ehk siis Ragnar . ja ainuke asi , mis häiris , oli kaamera ka, , kaamera inverted vaade , mida sai juhtida , kuid mitte muuta vot . Andrei on niisuguse näoga , nagu ta ei saa aru millest. Ei, ei saa, tüüd, , millest ta räägib . aga sellest nagu mõtlesin Prillidega. selle paralleeli peale , et kuidas sa saad kunagist põhisaatejuhti nimetada külaliseks , ta on nagu . ja siis ta pole , vaata , pikka aega olnud . ta on , ta on nagu isa siis jah , et nagu kaob ära ja Ta siis . Läks piima ostma . ja , ja siis , ja, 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 ja siis tuleb nii muuseas uuesti . aasta hiljem uue naisega , et selle pea ja, ja, ja rinnis vastu . mingi rossipoes , sorry mm . -hmm. ja, ja nii, siis , ja, ja , ja siis küsib , kuidas sul vahepeal läinud on mm . -hmm. Mm -hmm. vaatame , mis sellest saab teoreetiliselt on, äh, Te , teoreetiliselt, teoreetiliselt on võimalus õhus . jah , teoreetiliselt . teoreetiliselt on alati võimalus õhus . kõik võimalused on õhus . jah aga liigume mängude juurde ja kuna juba Playstation Portalist sain natuke rääkida , siis räägime Playstation Portalist . mina sain kätte täna Playstation Portali . sõna otseses mõttes kätte . jah , hoidsin seda pihus ja mängisin selle peale erinevaid asju . kuidas siis on ? teeb seda , mida reklaamitakse , ehk sa saad mängida enda Playstation viie mänge selle portali peal . kas sinu kodune wifi on ka sihuke , et sa pead sisse logima või ? noh , ühekordne saab , pead okay. , kui mm -hmm. esimesel korral pead sisse lugema <laughs> . siit üks sihuke eksklusiivne küsimus no . kas sa sital olles ka said mängida ? ma testisin kohe Tee, ära selle . kas sa õid pudelikõhu lahtistit või sa tegid väikse kohviringi <laughs> ? ma ei olnud lihtsalt täna jõudnud vetsu enne Aa, portali saamist . tegelikult hoidsid lihtsalt kinni , ma pean esimesena . jaa , jaa , ei , ei , see on esimene asi , aga äh, . kuidas siis on tunne sittuda portali käes <laughs> ? ma äh, , väga hea oli , ma unustasin ennast mängima , jalg suri peaaegu ära . Mm. mängisin tetrisefekti selle peale ja seda , seda oli väga tuus mängida , aga äh, . ei ole kõige ideaalsem viis muidugi tetrisefekti mängimiseks , sellepärast et siis , kui sul nagu erinevad efektid käivad , siis sa näed , et oh, siin on need ilusad ruudukesed , vaata sa mõtled see , mis see streamimises teinekord tekivad need mingid ? no üleüldse , kui sul nagu pildi kvaliteet mm -hmm. on kehva nagu yeah. . et ta kõike seda , seda möllu ei suuda sul ikkagi kuvata päris ilusti . mis selle ekraani resolutsioon oli ? issand , jah , ma olen ootama otsima . tuhat kaheksakümmend B . B-sport , okei okay, , okei okay. . ehk siis full HD ekraan on seal mm. . aga sihukese suuruse kohta on see ju väga okei . ei , seal on pigem probleem on see , et vaata , kui sul see nii-öelda st ma ei tea , mis iganes siis wifi levi läheb korra veidi alla või mis iganes siin striimi kvaliteet kohe kannatab , ehk siis sul see striimi kvaliteet tõmmatakse alla mm . -hmm. ja siis ju tekivad need nii-öelda striimimisest puudujäägi need ruudukesed või asjad tekivad sinna , et . okei okay. . et see võib ilmselt probleem olla mm , -hmm. aga mul on tegelikult üks põhiküsimus veel , et kuna välismaa Youtuber'id on väga paljuski seda seadet maha teinud siis ma küsiks , et kuidas senimaani sinu kogemus nagu just sellega on , et kas pilt hakib või mitte mm, ? ainuke probleem , mida ma nägin , oligi siis , kui ma läksin vetsu , panin ta mm -hmm. pausile ja siis potil olles panin ta uuesti tööle ja siis oli veel mingi sihuke väike jõnks mm . -hmm. Äh, aga üldiselt ta jooksis ikka päris hästi . mängisin okay. elutoas kohe seal Playstationi ja kuradi ruuteri kõrval no, ja siis mängisin magamistoas ja igal pool töötas mm . -hmm aga no eks see on nagu sihuke testimise küsimus , et tahaks nüüd arvan, et me... aina rääk... kaugemale minna . ma arvan , et sa pead ilmselt nädal aega hiljem . tsittimisega igal pool hakkan käima vetsus <laughs> . sa ilmselt peaksid järgmisel nädalal uuesti korra mainima , et kuidas see kogemus on , sest noh , nii palju , kui ma olen uurinud , siis on niimoodi , et sul võib üks päev ideaalne kogemus olla ja teine päev täiesti katastroof . vetsus või ? ei , no see , see , aga see oleneb tavaliselt sellest , mida sa eelmine päev tegid . mida sa oled söönud , oled või ? täna ideaalselt lihtsalt tuli välja , aga siis järgmisel , kõht oli kinni mm , -mm, ei . kui sa nagu mingit Aasia võltsikut toitu sööd , siis ma arvan , et järgmine päev ongi natuke teistmoodi kogemus . kõik , kõik kohad olid sittu täis <laughs> . aga nagu , kas sina näed ennast selles mõttes , et meil kodus ikka aeg-ajalt on momente , kus Liina tuleb , ütleb , et kuule , et ma tahaks ka nüüd asja vaadata , et tõmba , tõmba minema siit ekraani tagant . ja siis sa lähed kohe või ? jah , muidu oleks ju ebaaus meil on ainult üks , üks telekas , aga ei saa ju niimoodi , et ainult üks kasutab . Äh, siis... aga , aga siis nagu on, see ongi sihuke ideaalne moment . võtad portali kätte ja . ma proovisin igasuguseid asju äh, . Spider-man töötas väga hästi , Rocket League töötas väga hästi , Cyber Punk kaks tuhat seitsekümmend seitse töötas väga hästi . kusjuures äh, , tänu GTA kuue treilerile tirisin alla uuesti GTA viie , mängisin seda natukene . see oli ainuke asi , mis oli nagu veidral problemaatiline selles suhtes , et ta nagu jooksis hästi , aga ta nägi nagu halb välja sellepärast , et miskipärast oli kõik nagu over exposed lihtsalt lampi . Nad teadsid , et GTA kuue treiler tuleb ja siis me kõik ootame seda mängu ja siis nad hakkasid nagu , nagu Apple teeb , vaata , et nad hakkavad nagu down-scale ima lihtsalt , et mis mängu sa <laughs> teeks . ma vaatasin seda BSporti peal , kus noh , oled kuskil liivarannas , liivarand on täiesti valge ja siis vaatad samal ajal teleka peal kõik on nagu perfektsed värvid , et see on nagu , see oli nagu sihuke anomaalia . aga ma küsiks selle ka üle , et kui sa nüüd sellega stream'id , et st kas sul siis samal ajal see mäng jookseb tegelikult ka nagu PS5-e peal või , või kuidas see on , et põhimõtteliselt , et telekas sa näed samal ajal täpselt sama pilti . põhimõtteliselt jah okay. , et sul nagu konsool peab siiski tööl olema mm , -hmm. et sa paned ju selle krediidimaja input'i paned minema , aga sul tegelikult vaikselt töötab ta ikka . ehk siis põhimõtteliselt HDMI splitter on odavam mm. ? ma ei tea mm. . selle use case on väga piiratud mm. , seda kindlasti mm , -hmm. aga , aga mugav on kasutada tegin seda klassikalist , noh , et vaat lähed voodisse ja tõstad enda sinna ülesse ja tavaliselt hakkavad käed nagu suht kiirelt valutama või noh , kangeks jäävad mingite switch'ide ja Steam Deckidega , aga seal , seal on nagu väga-väga mugav hoida . kaua seal aku vastu peab ? umbes mm ? ma -hmm. mõtlen , et kui tal nagu ise ei tegele arvutamisega , siis tegelikult aku võiks ju päris hästi vastu pidada . tal vaata, vist oli siin... seal üsna okei okay , jah , mingi vähemalt päev äkki või uh, ? siin , et on siin olnud seitsekümmend üheksa tundi näiteks . okei , okei , okei , aga siis on isegi tegelikult ju . okei , võib-olla kuni niisugune viis , kui sul on nagu kõik need kellad vilets ees ja mm siis -hmm. kuni kaksteist , kui sa lõikad nad välja , sest ma tõmbasin ka need , noh , sul on need puldi need külje peal on mingid need kuradi LED ribad või mis iganes sul on mm , -hmm. vaata ja siis ma need tõmbasin kohe välja , et mis ma teen okay. nendega . üks hästi naljakas featuur selle seadme puhul , mis mulle nagu silma torkas , on see , et seal on airplane mode mm . -hmm. see , ma sain aru , et see on nagu äh, , nõutakse seadusega seda ah. jah , sest kuskil Twitteris lugesin , et kus käibki nagu mingi , ongi see teema , et sul peab olema hästi kiiresti leitav see , et sa ei pea mm -hmm. kuskile menüüdesse soprama minema e . ehk siis on see on mõeldud nagu reisimise jaoks , et sa mm -hmm. lükkaks selle siis . minu meelest Leveli Discordis räägiti ka sellest , et see on nagu seadusest tulenev , sellepärast et Või kui sa Discordis lennukiga kanna. lendad , et siis põhimõtteliselt sul peab see võimekus olema , kuna ta ikka vist on samamoodi nagu wifi baasil töötav seade , mida sa pead lennukis olles panema , airplane mode'i mm . -hmm ma vist ei ole kunagi vahe... telefonilennukis Airplane mode'i pannud . päriselt vä ? <laughs> rikud seadust lihtsalt . kas sinu pärast siis Rebe. ongi kõik need lennuõnnetused juhtunud , all on ? ei , ma ei , ma ei mäleta selles suhtes , et ühe korra ma tean seda , et kui . ma Inglismaale lendasin , noh juba siukse poole , poole tee peal vist korra , korra tšekkasin , siis tegelikult nagu öeldi ka , et reaalselt põhimõtteliselt võib kasutada lihtsalt sul ei ole , ei pruugi levi olla . sul on äh, maandumisel ja õhkutõusul peab see olema kindlasti mm . -hmm. muul ajal on nagu suht suvaline . ja selles suhtes , et äh, õhkutõusmise ajal oli , aga keset nagu lendu siis , siis ma lükkasin korra sisse mm . -hmm. see on booming . vot , cool äh, . Portalis tõenäoliselt tulevikus veel siis , kui saab äh, ka kaugemates äh, peldikutes kasutada seda äh, , aga . Jees , Kristjan , mul on nii palju asju siin võrreldes teistega mm . -hmm. ma ei teagi , mida me siis teeme , Andrei , Battle.it remaster'd . seoses igasuguste aasta kokkuvõtete asjadega , siis ma põhimõtteliselt tahtsin proovida erinevaid mänge , mis sellel aastal on ilmunud , aga mida ma ei ole jõudnud mängida ja siis Battle.it kõlas täpselt sihukese asjana , et kuule , et aga tegelikult äkki see võiks mulle meeldida . aga selle mänguga on on minu meelest nagu see probleem , et kui hästi palju võrreldakse Battlefieldiga mm -hmm. ehk siis , et Battlefield minu meelest üksinda mängides töötab tunduvalt paremini kui see teos mm . -hmm. et sa ikkagist , sa saad sellest aru , et ta ongi mõeldud seltskondliku mängu jaoks , noh , okei okay. . põhimõtteliselt tegemist on pikselgraafikas Battlefieldiga , kus sa siis sama põhimõte , erinevad klassid , erinevad sõiduriistad , kaasaegne sõda mine ja lükka hullu , on ju , minu meelest äkki vist kuuskümmend neli korda kuuskümmend neli olid need . inimeste hulgad , mis serverist lasti korralikult , korra ka . aga , aga jah , selles mõttes , et täna enne podcast'i ma just äh, küsisin raha tagasi selle eest , sest et minu jaoks see ikka üldse ei töötanud . ma nagu tahtsin , et ta töötaks , aga jah , kuuskümmend , ei sada kakskümmend seitse või sada kakskümmend seitse on ka serverid, no, see . okei okay. et ta on nagu , ta on natuke liiga kaootiline , tegelikult isegi vist Battlefield on ka alguses kaootiline , kui sa ei saa mitte midagi aru , aga kuidagi nagu . nagu elugi . nagu elugi jah mm -hmm. , seal on mingisugune nihestatus minu jaoks ilmselt läbi selle , et ta . kas kuidagi see pikselgraafika väljendaks nagu ta võiks olla natuke mitte nii päris , aga tegelikult mängitavuse mõttes on ta ikkagi suhteliselt karm ja nagu , et ongi , et jooksed aasa peale kuskilt , saad kuul ja siis oled surnud ja pead jälle kolmkümmend sekundit ootama , on ju . et ta , ta võiks minu meelest , arvestades selle mängu väljanägemist , rohkem niisugune lõbus ja mängulisem olla ja mingit möllu võiks natuke rohkem olla kui see , et , et ta on lihtsalt mingisugune hardcore sõjasimulaator pikslitega mm . -hmm ma korra piilusin , see tundub väga sihuke Robloks relvadega . ta põhimõtteliselt ongi jah ja. . Ja ta oli hästi väikese stuudio poolt tehtud ja tuli ju sellel suvel tühja koha pealt ja põhimõtteliselt hästi kiidetud , kõik tahtsid mängida seda vahepeal mm . -hmm. see oli minu arust BS plussis ka just alles , või ? kõik kümne asja? aastased poisid tahtsid mängida seda . jah . nagu GTA-gi kusjuures kus ma , ma arvan , et selle mängu edu peitus ka seetõttu , et viimane battlefield oli lihtsalt nii pask . jah , seda kindlasti mm -hmm. . Riperino . ja siis kuidagi lihtsalt otsiti mingisuguseid muid , muid mänge , mis võiks seda tühimikku hakata meie hingest täitma mm . -hmm. ja see võis olla tõesti üks endast uh, . selged pildid uh, nüüd siin hiljuti äh, Xbox'i peal oli soodukas äh, Star Wars Jedi Survivor , veel üks äh, tänavuse aasta videomäng , mis äh, kusjuures meie saates vist polegi nagu väga niisugune suuremahuliselt jõudnud , sest keegi nagu ei ole mänginud seda enne <laughs> . lihtsalt ta ilmus ka vist samas ajaaknas , kus tuli kõike , kõike muud mm, . pluss see , et ta vist oli alguses veits katki ka jaa , mingid , mingid teemad olid jaa , et see oli natukene veits katki . ma mõtlesin ka selle mängu , aga ma ei ole jõudnud seda mängida veel . jaa , aga see oli sihuke hea , hea soovitamine , mis ta oli mingi kolmkümmend kolm minutit või ? kuskil sinnakanti mm . -hmm. aga kuna mulle esimene Star Wars Jedi , noh , mis selle nimi oli nüüd ? Fallen Order aastal kaks tuhat üheksateist väga meeldis , siis võtsin nüüd selle hea soodsa hinnaga ka Survivor ja nüüd algusest paar tundi möllasin ringi ja väga ajan mm . -hmm. täpselt samamoodi nagu eelmine , et saad seal valgusmõõgaga vehkida ja , ja , ja timmida seda raskus astmetega , et kas sa tahad mängida seda kui Dark Souls'i või tahad seda mängida kui lõbusat , lõbusat mängu <gülm> . mina panin natuke kergem , et mul oleks lõbus mäng mm -hmm. . siis kui ma tahan Star Warsi mängida , siis ma tahan niimoodi , et virutad paar korda valgusmõõgaga , mitte et sa kuradi nüpeldad , nüpeldad ja jäädki nüpeldama sinna . kas mitte nagu valgusmõõk olemuselt ei peaks olema siuke asi , mis läheb igast asjast läbi , et no, nagu, mida sa nüpeldad siin nii palju ? no vot , sellepärast . korra torkad ja ? no , no mitu korda , ma ei käi sisse ikka . aga noh , jah kui sa nagu suure hooga tõmbad , siis lõikad läbi kohe , aga mm. kui natukene ikkagi nõrgaks jääb , siis ei lõika . sest et rikk ja murtis oli üks väga hea osa seoses sellega , kui see kukkus otse maha ja siis ta hakkas maha keskele kukkuma nagu mm. mm -hmm. . jaa , see on tõesti hea äh, . ilus näeb välja menüü nägi ilus välja , rohkem ma ei ole jõudnud . mulle meeldib Star Warsi puhul või Star Warsi mängude puhul see , et nad ei proovi enam seda mingit mitmikmänguteemat sulle peale suruda . vaid et ta lihtsalt ongi . Nad vist lõpuks said aru , jah mm -hmm. . võttis aega , aga said aru küll nad jõuavad tagasi tuua selle . Ja, uued, tõ see , see oli Star Wars Battlefront või ? jah ja. , seda isegi tegelikult kunagi sai mängitud päris palju no, ka... . no need uued olid ju selle nii-öelda Battlefieldi ja. mootori peal ka . Need on tossimehed ju . et äh, idee oli uus , aga jällegi mäng veits liiga palju eeldas seda , et sul on hästi palju sõpru , kellega skuodis seda mängida mm. . et yes. see lõbus oleks . ja siis yes, mäng veits eeldas ka seda , et sul ei ole kopeest sellest universumist mm . -hmm. no siis ei olnud veel seda üleüleüllastust . nojah , okei okay. siis oli nagu veel enam-vähem , et oo , Star Wars , ma saan nüüd siin põmmutada ja kõmmutada ja kas selle battle uh, , uue Battlefrontiga tuli vist Playstation neljas mingi erimudel ka välja või ? kus see Darth Vaderi kiiver oli peal või mis iganes . ma ei tea , kui sa räägid sellest , siis midagi tuleb nagu silme ette uh, . siin taustalt . mingid asju . PS4-st , aga ma ei mäleta , kas see oli Battlefront ühe või kahega , tuli see tuli see uh, special edition uh, . kuradi special Tartu , Tartu veider , face , Helmet . mida sa nagu lihtsalt , sest uh, spetsialidi- , siis oleks saanud selle lihtsalt . Ah, uh, see , see sihuke yeah, ja mm -hmm. yeah, mm -hmm. ilus , ilus Tartu veideri nägu ja , ja hästi rõvedad punased nupud . nagu , you , who wants that ? Mina, mina tahtsin olla , aga mitte pundi pärast selle puldi võib hea kõva õpsi visata . Lutsu . Lutsu jah , aga jah , mõnus möllukas . ja täpselt sama mõnus möllukas oli ka Like a Dragon kaiden , mille ma nüüd lõpuks läbi tegin . ma jõudsin vist kahekümne viie tunniga sinna lõputiitriteni mm . -hmm ehk siis sa päris nagu sada protsenti kõike ära ei tee ? ei , ei , mul jäi sinna neid , neid , neid väikseid tänavamissioone mm , -hmm. vaat kui sa lähed mingi suvakate juurde ja siis oo oh, , too mulle kuradi hamburger ja siis lähed hea tootajale hamburgeri . nüüd on oluline küsimus , et kas kakskümmend viis tundi oli sul savetime tundide arv või see , mis sa sealt game ei , ei , savetime'ist okay. vaatasin okay. mulle... . ehk siis mine vaata sealt , mis iganes sa saad veel vaata sealt . Mm -hmm menüüdest lapata , et mine vaata sealt ka , et ma arvan , et see tundide arv on palju suurem . ja siis mul jäi üks , üks nendest hakkame request ides tegemata mm , -hmm. need on need kuradi side story'd , kus ja. üks oli see , mis tegemata jäi , oli see , et sa pead seal kuradi ma äh, . kuradi ma lossis areenil nii kaua müttama , et saaksid nende , nende kuradi ultimate bossidega kaklema hakata . mina sain nendega kaklema hakata . ja kuidas oli ? ma skip isin selles suhtes , ma jõudsin sinna nagu selle missioonini välja , aga siis ma olin sihuke , ma ei viitsi . jah , noh , täpselt ja siis ma jäin ka sinna , nii et mm. las tal olla , suva , vahet ei ole , aga väga hea mäng oli , sihuke kaheksakümmend . see on , see on korralik selles suhtes , et noh , kümme-kümme mäng , ma arvan , et ta , ma ei tea kümme , kümme-kümme mäng , mis , mis peaks olema võib-olla ei tohiks olla vähemalt mingit kaheksat eelnevat Jakuse mängu . sest nad , natuke värskus aitab ka see , et alla kümme , kümme . aga jah , ei , jätkuvalt suurepärane Gamepassi mäng . nagu väga hea ka lihtsalt täisrahaga osta , aga kuradi Gamepassi mäng on fantastiline . see on see hetk , kus sa saad aru , et tegelikult Gamepass on päris hea asi , et kui sa ikkagi nagu noh , ta oli vist täishind oli viiskümmend eurot seal , et mm. kui sa ikkagi nagu üheaastase selle subscription'iga saad siukse mängu juba kasvõi läbi mängida . viiskümmend jah , Steamis nelikümmend üheksa , üheksakümmend üheksa . jah , et siis , siis on juba nagu gamepass raha väärt . vot , aga kuna juba oleme Microsofti lainel põhimõtteliselt , siis Forsa Customs , see on ju ka Microsoftiga seotud ta vist no, , ta vist ei ole Microsofti tehtud , ma arvan . no , no seda niikuinii . No. kui sa rääkisid sellest , et sinul PlayStation Portobelliga peaaegu surid jalad ära , siis selle mänguga mul on oi kui palju vetsus jalgu ära surnud , täiesti lõpp nagu . mul on niimoodi , et ma olen seal nagu vetsupoti pealt püsti tõusnud ja siis natuke oodanud , sest et nagu mul jalad on nii ära surnud , et ma kukun pikali , õnneks mul on hästi väike vets kodus , et ma saan nagu mm -hmm. niimoodi toetada ennast sinna . sa peaks äkki endale laskma paigaldada mingid need siuksed kinnija haaramise torud ja as ei noh , nii nagu vaata invavetsus on see nöör , et tõmbad kella ja siis keegi tuleb järgi sulle ja . elu , elukaaslane , kellel on paar korda selle mängimisega vahele jäänud , vist on teinud . ei , mina sind ei aita , ole , ole siin kasvõi elupäevade lõpuni . ei no lihtsalt selle mängu mängimisega , et nagu , et asi on siis selles , et see mäng on mobiilimäng , kus sa siis proovid oma neid kolmeseid paare kokku panna ja siis sa saad punkte selle jaoks , et autot ehitada mm. . et vabandust , rest- , restaureerida või kuidagi tuunida . Restored cars on siin jah , selle ala peal küll nii-öelda . alg , alguses on sihuksed vanad autod , mida sa siis teed uueks , aga mul on praegu Porsche Taycan , mida ma teen . aga selles mõttes , et ma hakkasin sellest mängust mõttes kirjutama arvustust ja siis ma tahtsin öelda seda , et et see mäng on totaalne pay to win , sest ma olin umbes level saja seitsme peal kinni paar päeva ja ma ei suutnud oma . Porsche't teha valmis oma siis esimest mm -hmm. Porsche't , aga , aga nüüdseks ma olen mingi level kolmsada kuuskümmend . ma ei ole raha maksnud . veel , ei , ma ei kavatsegi maksta sihukese asja eest , sest see on tegelikult õudne mäng mm , õudne -hmm. on see , aga ma saan ütleme niimoodi , et mulle seda mängu kuidagi enda jaoks välja vabandada on lihtsam kui igasuguseid Candy Crush'e ja mingeid siukseid asju , sest et ma ju ehitan autosid auto . siin seal. on autod , siin on, on mehi . aga et nagu . see on see , et Grete , paned neid . Match Street teed ja siis mõtled , et end, the end's justified the means . jah , aga et, nagu ma ei ole tegelikult väga palju seda žanri mängudega kokku puutunud ja ma tean , et seal nagu mingil määral on ikkagist need erinevaid mingeid muutujaid sees . aga sellel mängul on need tohuhia sees , et ka nagu mingisugune level kolmest nelikümmend alles , alles tuutustati mulle mingisuguseid uusi mehaanikaid , mis siis peaks mul selle mängu mängimist nagu põnevamaks või kaldkriips raskemaks või nõudma minu käest rohkem raha , on ju . aga seal on seesama , et võtad korraks lahti selle maksmisvõimaluse ja siis vaatad , et mm, kõige parem väärtus on , kui sa lükkad selle mängu alla sada kuuskümmend eurot , selle jaoks , et kaksteist tundi oma neid elusid hoida maksimumi peale , siis mul nagu mingi , mida , kuradid . et kuhu me nagu jõudnud oleme , et sul on mingi suvamobiilimäng ja siis sa saad kaksteist tundi mängukogemust osta mingi saja kahekümne , saja kolmekümne euro eest . no mõtle selle peale , et sulle pakutakse elamus selle eest . mõtle selle peale , et keegi päriselt maksab selle eest ja, . jaa , aga, aga see ongi see , hei , kui sul ei ole rahaga midagi tarka teha , maksa meile . aga miks ? vahet ei ole , miks . lihtsalt no selles mõttes , et minu lause selle mängu kohta on kõigile , et ärge laadige seda alla mm. . see on ka variant . ma juba korra ja... mõtlesin , ma lähen koju ja siis laen alla , aga siis , kui sa ütled , et . no või... kui see ei luba , noh . ei no selles mõttes , et ta luba? nagu , noh , mina olen liiga palju oma väärtuslikku vetsupoti peal istumise aega sinna alla lükanud . aga mida sa teeksid , kui , kui ei oleks Forsak Customsit , mida sa , mida sa siis vetsupoti peal teeksid ? mõtleksin selle peale , kuidas oma elu paremaks teha ka variant jah . ei , sul oleks alternatiiv , oleks Steam Deck . sellel vähemalt sureb aku kiiremini ära . jah , tõsi , tõsi , see on küll teema , aga . et siis sa nagu , põhimõtteliselt sul on nagu üsna limiteeritud aega , et kaua sa seal nagu tundides saad kokku istuda . selles mõttes , et mul ikka nagu jalad surevad niimoodi ära , et ma püsti ei suuda tõusta mingi kümne-viieteist minutiga , ma ei tea , mis nagu kolm tundi , mis seal siis jalgadega juhtub . siis jö, amputeeritakse . ma isegi kunagi Levelisse ju kirjutasin mingi uudiseartikli , kuidas ja, mingi oma. tüüp mängis nii kaua videomänge , et tal surid vist jalad ära ja siis lõpuks vist ma ei tea , kas amputeeriti ka või ma ei tea , mingi teema ühesõnaga oli , et kiirabi viis ta minema mina , mina . päris, päris ohtlikud mängud äh, . reeglina väga harva mängin metsupotti peal , sest ma olen äh, lugenud neid jutte , kus äh, räägitakse selle , sellest , et äh, vennad on seal tunde ja tunde mm . ja -hmm. siis nagu äh, äh, Anus läheb kohtadesse , kus ta ei peaks olema yeah. . ehk siis väljaspool keha . võib sinna küll jah . et äh, pigem , pigem ei . Kuidas, kuidas sa tunde seal suudad olla , kas siis vahepeal tõused püsti ja nagu lükkad uuesti pere jalgadesse või ? mõni mäng võtab ikka jalutuks küll . Nice . mis , mis aastas see uudis oli ? kaks tuhat kaheksateist , kolmteist null kaks , kaks tuhat kaheksateist . see on lahe alla , et sa mäletad mm. siukseid asju . Mm. mul tuli jah see meelde , sest see oli ka sihuke üks nendest . selle peaks . korda keskele, tegema <laughs> . keskele , keskele joondama selle pildi siit artiklist <laughs> <laughs> see... . mulle meeldib see , et mingi viis aastat hiljem hm, , siin on pilt veits valesti ei no see on suve . aga selles mõttes , et . ikka aeg-ajalt sattun peale . tulles tagasi selle mängu juurde , millest me räägime , siis need autod on kenad , nende autodega saab lahedaid asju teha ja visuaalselt näeb see mäng lahe välja ja autod mm. . autod , suus . Uh, Allan , räägi sina ka vahepeal . ja ma räägin , mul õnneks ei ole pikalt uh, lobiseda , võtsin siukse mängu ette nagu Star Ocean First Departure Air ehk siis see on üheksakümne kuuenda aast- , üheksakümne kuuendal aastal ilmunud uh, ri, mängu remaster või noh , tegelikult mingis mõttes isegi Remaster ja Remaster , sest see ilmus ka vaheetapina kunagi BSP peal mm, . Nice. siis see oli , kuna üheksakümmend kuus ta ilmus ametlikult Jaapanis mm -hmm. ja siis kaks tuhat something ta tuli BSP peale , aga noh , siis oli see , et lokaliseeritud oli inglise keelde ja mis iganes . et ma , ma ei tea , kuidas neid üldiselt kutsuda , et kas ta on nagu Remaster või ta ei ole või ? mina ei tea . et no iga , igatahes , no ütleme , et ta on siis Remaster , et ta on siis , ma ei tea , kas ta on Square Enixi otseselt nagu väiksem stuudio 3A's, , 3S , 3S-i poolt tehtud rolli , rollimäng siis , mis näeb väga niisugune vanakooli , vanakooli Final Fantasy välja , aga tema erinevus siis on pigem selles , et võitlussüsteem ei ole käigupõhine , vaid on reaalajas mm . -hmm. aga kõik muu , see menüüsüsteem ja see on, on samamoodi siis nii-öelda läheb , mäng läheb pausile , kui sa menüüsse lähed , et see , see osa on siis nagu niisugune sarnane joon seal mm, . ma ei tea , ta on nagu , ma ütleks , et tundub , et see Star Oceani seeria on niisugune pigem nagu , nagu niisugune vähehinnatud või nagu vähe räägitud , sest et ta iseenesest tundub päris hea . olgugi , et see nagu põhi , põhilugu on niisugune üsna juustune , aga ta on , ta , tal on nagu see mingi , mingi selline klikk , mis käib üsna nagu kohe ära , et kui tavaliselt Jaapani rollikatel on see , et lükka kümme tundi sisse , äkki siis hakkab meeldima , siis tal on nagu pigem see , et mingi pool tundi ja sul nagu käib see klikk üsna , üsna ruttu ära . et selline hästi kaasahaarav on ta . juustunaga kaasahaarav , ütleks siis mm. . et jah , selline piksel graafikaga ja ma ei tea , kui e-shopist Nintendo peale soodukaga võtta , et siis ta , mina ostsin ta vist kunagi hästi ammu mingi viie või kuue euroga , et siis mm, . mingi täisind on no, , mingi , mis ta on siin , kakskümmend üks dollarit . kakskümmend üks dollarit , no midagi jah , niisugune kakskümmend , kakskümmend eurot kahekümne euro kandis ta on , et uh, isegi selle raha eest on ta okei okay mäng , aga pigem nagu soodukaga odavalt võtta , et kellele vähegi siuksed Jaapani rollikad meeldivad ja Square Enixi nii-öelda väljastatud mängud ka , siis , siis võib ju, julgelt soovitada . et mul siin , mul on see teine osa on nüüd ostetud , mis kuu aega tagasi või nii tuli remake'ina välja . ja siis on , Xbox'il on ka paar , paar osa , et . Jeesus Kristus <laughs> Pla . plaan on , plaan on seda seeriat seer, veidi rohkem mängida mm. et tundub niisugune , jah , niisugune veits nagu vähe räägitud seeria , aga tegelikult on päris hea mm. . Tuus ? räägin natuke veel mängudest , mille ma olen läbi teinud , ma olen siin täitsa , täitsa mitu mängu tiitriteni läbi vedanud , aga no kõik need on ka sellised võrdlemisi lühikesed mängud . eelmisel nädalal rääkisin Jusantist , kus ronid sinna mäe otsa . nüüd ma ronisin sinna mäe otsa , oli tore . ja ega siin väga nagu sellele ei ole juurde lisada , sihuke mõnus , mõnus vahepala , saad natukene natukene teha sellist , noh , enam-vähem ena monotoonset asja . ei pea mõtlema . ühtlasi ei pea ka mõtlema sellises mängus nagu Frog Detective . mis asi see on ? ilmselgelt nagu sa nimest ka aru saad , siis detektiivimäng , kus peaosas on konn . ma ei tea , mul nagu veits tuleb silme ette lihtsalt see , et sa oled mingi sihuke ma ei tea unit'ist tehtud mingi konn , kellel on mingi kaabu ja piip suhu topitud ? tal ei ole kaabutega piipu , tal on lihtsalt see suurendusklaas käes . lihtsalt sa hüppad sellega mingi kuradi lehtede peale see... ? ei , ei , ei , sa lihtsalt , see on nagu first person'is , kõnnid ringi ja , ja suhtled teiste loomadega ja siis lahendad nagu mingid ülesanded , et keegi ütleb , et hei , mul oleks vaja magnetit , et ma saaks , ma hulbin siin vees , mul oleks vaja magnetit , et ma saaks paatide külge ennast haakida , siis paadi taga sõita . aga mul , ja et ole hea , too mulle ja siis , kui sa tood mulle , ma annan sulle selle merekarbi ja siis siis saad selle merekarbi ja siis sa annad selle merekarbi jälle kolmandale tüübile . et ta annaks sulle mingi asja , mida sul on vaja nagu kogu selle asja lahendamiseks mm -hmm. . ehk siis alati käivad äh, iga , seal on mingi kolm juhtumit ja kõik need käivad äh, niimoodi läbi , et sul on äh, vaja kõikidega rääkida ja siis kõikidele viia midagi . okei okay. . ja siis näeb hästi selline nunnu multikülik välja . aga kuna see oli lihtsalt nagu nii , nii lühike , mingi paar , paari tunni mäng , siis okay. mõtlesin , aa suva mulle nii meeldis selle seletuse alla , Andri nagu tõstis lihtsalt sees , mis sa tsuurid seal , niisugune nagu palun , palun lõpetame selle saate ära , ma tahan ta koju minna . tahan koju poti peale istuma minna , et saaks Forsa Customsit edasi ja, mängida . Forsat poti peale edasi . ja . <laughs> äh, ja ma arvan , et ma ei mängi seda mängu enam <laughs> . peale sihukest juttu kindlasti <laughs> . viimane asi , mille ma läbi tegin , oli Venba . see oli nüüd , Frog Detective ei olnud selle aasta mäng , aga Venba oli . see oli ka selline pooleteisttunnine , põhimõtteliselt narratiivipõhine mänguke , mis rääkis ühest India perekonnast ja sellest , kuidas nad Kanadas hakkama saavad või ei saa ja siis vaatavad , kuidas nende poeg ei taha nende , nende nagu kultuurist osa saada , vanemad vaatavad enda poega ja see, no, see on noh , niisugune hästi pisike mäng Indiast inimestele , kes on hindud või okay. väga huvitavad India kultuurist ja seal on mingi , vahepeal on mingid minimängud , kus sa pead tegema spetsiifilisi India toite näiteks mm . -hmm. mul seal, nagu seal on selline see mõistatus element . mul Mahti lihtsalt juures. on korra tekkinud küsimus selles osas , et mis sind nagu kas motiveeris või nagu ajendas neid mänge ette võtma äh, ? Aasta lõpp , aga paljud neist mängudest suva, suva , et sul on nagu mingi backlog on Bersini ja siis jah . Ja, ja siis sa lihtsalt vaatad , et ahah , siin on mingi indie mäng . ma tahtsin kogeda võimalikult palju mänge , mis on aastal kaks tuhat kakskümmend kolm ilmapalgust okay. näinud ja okay. siin , siin no ikka oligi mõni neist . ma Frog Detectivei mängisin nii-öelda pool kogemata läbi , sellepärast et ma lihtsalt vaatasin , et oo oh, , hiljuti , hiljuti Gamepassi jõudnud , tõenäoliselt on uus , ei olnud . eelmise aasta mäng <laughs> . aga siis ma olin juba seal sees ja mõtlesin , et suva kui juba . kui juba, juba. , siis juba ja tegin kõik achievement'id ka ära seal . Venba see ei teinud , ma ei viitsinud . aga muidu oli tore mäng ka seega uh, . Andri , Tony Hawk , pro skater . jaa tänu oma Samsungi monitori testimisele ma olen oma mängitavate mängude valiku praegu jõhkralt piiranud , nagu ilmselgelt te olete aru saanud , igasugused forssa custom'id ja teemad , on ju . ja Tony Hawk super ultra-wide'i peal seitse tuhat kuussada korda kaks tuhat ükssada resolutsioonil töötab väga hästi . ja nüüdseks ma olen selles mängus jõudnud sinnamaale , kuhu väike Henri ei ole jõudnud . ehk siis mõlema mängu viimast levelit on minu jaoks täiesti tundmatud olnud mm -hmm. ja seda on väga põnev eh, taasavastada või nagu avastada siis esmakordselt mingisuguseid asju mängudest , mida sa arvasid , et sa oled lapsepõlves mänginud räigelt palju . ja siis kuidagi ta , ta on nagu , ta on lahe . kas esimese osa , see viimane oli kuskil seal ufo yeah. ? seda ufode asja ma veel ei ole lahti lukustanud , aga tuli välja , et ma ka sellele eelnejalt mappi polnud mänginud mm. . nojah , selles suhtes minu jaoks seal , selles üks pluss kahes oli pigem nagu uudne oli see esimene osa , sest ma esimest väga ei mänginud kui ma põhikoolis käisin , et pigem oli see teine osa . ja mul vist oli ka täpselt sama teema , et ma olen vist natuke rohkem teist mänginud , aga samamoodi ma ei ole teises kõiki leveleid mänginud mm. . Okay. ja esimeses ma ikkagist neid esimesi leveleid mäletan , aga just see viimased levelid ja teemad , et see on nagu põnev . ja ma nüüd siis kas olen natuke rohkem lugenud ka selle mängu kohta , siis mis värk siis nende tulnuka kujude korjamisega on uh ? -huh. mis mõttes ? et sa pead nagu neid korjama , aga sa saad vist neid korjata siis , kui sa oled tulnukas või ah? ? ma isegi ei tea , millest sa räägid okay, . Ei... seal on sul nagu iga kaardi peal on ära peidetud need väiksed tulnuka kujud . kas on või ? ma ei mäleta . veetähed olid . veed olid kindlasti . jaa , aga need , see põhimõtteliselt , need tulnuka kujud , äkki nad vist nagu lukustavad siis selle tulnuka sõite sulle lahti või ? Mm, vistand üldse ei tule et... . jaa ja, , absoluutselt ei ole nii äh, ammu nii põhjalikult seda mänginud uh, . All alien plush'is locations . jah , et seal on see mingisugune tulnukete teema on . The truth is nagu... in here mm. . aga ei , tõenäoliselt ma ja, olen ma kokku kogunenud . endale uuesti ostma mm , -hmm. Steam'i peale . jaa , seda Steam Deck'i peal on äigelt uus mängida mm . -hmm. Mm -hmm. aga . noh , peaks P-Sporti peal seda proovima jaa , miks mitte mm . -hmm. ma saan varsti selle rooga , Alloyd proovida , siis võiks seal peal mängida mm . -hmm. Mm -hmm. ma , ma ei tea , mida enam neid PC handheld'e tekib , siis ma mõtlen , et nagu , noh , tehke , aga ma ei tea , Steam Deck nagu , olgugi , et ta on nagu riistvaraliselt nagu juustum , siis ikkagi nagu pigem nagu eelistaks enne Steam Decki . kas sa mäletad , kunagi oli niisugune asi nagu , steam machine ja, ja siis kõik , kõigil pidid enda steam machine'id olema mm . -hmm. mingid mm Helier -hmm. tegi enda mm -hmm. oma ja isegi vist Asus tegi enda mm -hmm. oma ja . mitte mingi... kedagi tegelikult ei kotinud . seal oli mingi ja, üks neist erinevat neid ju ei olnud vä ? et sa mõtled , mis asju ? Steam Machine'i . no neid , neid oli igal juhul , see on natukese see handle PC-de teema meenutab minu jaoks sarnast asja , aga lihtsalt mm -hmm. sellise vahega , et tollel ajal , kui Valve tegi selle esimese , on ju . siis sa lihtsalt unustasid ära selle kohe , aga praeguse seisuga , et SteamTech on tulnud niivõrd õigel ajal mm . -hmm. ja ta on niivõrd hea toode , et sa isegi siis , kui kõik teised uued on paremad , siis sinu jaoks ikkagist täpselt SteamTech . samas ma mõtlen , et nad võiks võib-olla isegi uuesti proovida Steam Machine'i ka no nüüd võib-olla jah , sest jah. et mäng , mängude valik on olemas ju . mängude valik on olemas , noh , tähendab , ütleme siis niimoodi , et toona oli see probleem , et sa said vist ainult nagu native Linux mänge mängida , et siis mm -hmm. sul ei olnud seda Protonit . nüüd neil on see Proton , et nüüd... mm -hmm. no teoreetiliselt jah , nüüd sa saad iga , iga nagu Linuxi arvuti saad endale nii-öelda Steam Machine'iks teha , aga noh , lahe oleks selles suhtes , et kui on mingi pre-build masin , mis on nii-öelda mingite spec idega juba ja saad ka mingi stiilis konsooli hinnaga saad endale selle arvuti mm . -hmm. see võiks lahe olla jah , sest ja. et nagu tegelikult nagu tarkvaraliselt on ju olemas kõik ja ka eristuvaraliselt , sa võid ju ise ka selle kokku panna , ma väikse <tost> . <tost> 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 Sten , mis su mängudega juhtus <tost> ? olid riiulis , enam-vähem <tost> . Ja. aga , aga ainus asi , mis mulle Tony Hawk'i puhul käib vastu , millest ma saan loogiliselt täiesti aru , on see , et soundtrack ei ole sada protsenti sama . ehk siis mulle need kaasaegsed lood seal üldse ei istu mm. . ma tahaks seda originaal- , aga ma tahakski nagu läbi nisti seda originaalsoundtracki saada sinna . aga proovi nii , et arvuti peal kustuta need soundtrack'i muusikafailid ära , vaata , kas saab nii . äkki ma saan ise originaalasjad sinna sisse tõsta või ? see on juba mingi mood, moodi minevus . sa võid vaadata , ma arvan , et arvuti peal see kindlasti on võimalik . ei nojah , arvuti peal on kõik võimalik <laughs> . kõik ei ole . jah , aga , aga jah , selles mõttes , et äh, Sander käis külas ja ma andsin talle ka seda Super ultra-wide'i peal proovida , siis ta ütles , et siit läks lahe , aga ta ei oska seda mängu , kurat , ta pole seda kunagi varem ka mänginud <laughs> . ai jaa , no mis teha . ma mõtlesin selle peale , et , et sa ei ole nagu neid levelite lõppe näinud , siis kas , kas te nagu ei oska lihtsalt äh, sisestada cheat code'e , mis annavad teile , annab sulle , kuradi , maa perfektse tasakaalu grind imisel ja siis sa grind'id kõik punktid kätte , et sa saaksid levelid . ma vist väikseina mängisin cheat code idega , aga sellest ei piisanud , et kõiki levelid lahti lukustada . sest sa põhimõtteliselt said ju siis iga leveli kohta ju neli punkti . aga sul on ju mingisugune neli või viis punkti iga leveli kohta veel saada mm. . ja neid , selles mõttes , et kui sa oled loll , siis sa oled loll , see nagu <laughs> <ja tead laughs> cheat code'id ei aita sind <laughs> samas minu meelest Tony Haugi mängud ma olen vist korra elus proovinud uh, cheat code idega ja see tappis üsna kiiresti selle nagu mängu lõbu seal ära . aa no, see... ei , minul oli alati lõbus <laughs> . noh , mulle üldse ei , ei meeldinud , et . nagu selles mõttes , et ma väiksena ei osanud seda mängida ka cheat code idega ja praegu on see , et ma ei kasuta cheat code'e , aga ma teen neid special trick'e ja olen nagu põhimõtteliselt enda käe järgi mingid erinevad special trick'id mm. ära seadistanud ja sihuke mm. , et ma mängin nii , nagu tollel ajal minu natuke täiskasvanumad sõbrad mängisid , et nagu võtsid tõsiselt , enne kui mingi modifitseerisid asju ja mm. . ja siis ma mäletan seda , kui ma olen ühe korra näinud , kuidas äh, Aleksander mängib seda , kes on vist üks äh, , mis asi ta oli , ta oli vist ja... mingi Euroopa tipp ja selles või ? mina ei tea . mängib hästi jah , nendes ta tegi ju mingi jõhkralt suure skoori tegi ju . Ta on nagu , ta isegi vist oli mingisugustel Tony Hawk'i võistlustel kohtunik minu meelest mm. , kus ta siis nagu hindas neid asju . kui ma õigesti et... mäletan , siis mm. Sass oli üks väheseid neid , kes ütles ka , et arvutil numbediga on kõige õigem mängida ja, . jajah , sest ma nägin , mida ta tegi sellega ja puldiga sa ei suudaks teha niisuguseid asju , mida tema tegi . jah , sest ta, mul näiteks oli , kui see sa välja tuli see Üks pluss Kaks see remake , siis äh, mul oli esimest korda , kui ma sain puldiga mängida seda mm. . ja absoluutselt ei osanud ja siis ma mängisin arvuti peal äh, nii , nagu ma vanasti mängisin ja fuck , see oli ikka väga hea . see , see oli nagu reaalselt see , et äh, ma, ma ostsingi ta algul leebikus äh, , installisin ära ja nagu automaatselt lihtsalt klaviatuuri peal kohe see, see , sul nagu lihasmälu on nii veits mm -hmm. . see on alati mõnus , jah . et see , see oli nagu nii haige , et polnud vist selleks hetkeks vähemalt kümme või kaksteist aastat seda mängu mänginud ja siis lihtsalt tuleb kohe , hetkega tuleb meelde . mina mängin seda puldiga praegu ja mul on isegi pöidla peal eilsest õhtust väike pill <laughs> . aga ta on hästi-hästi väike , nii et mu ikka nagu pöial tegelikult ei ole süütu . aa , ei , näeme või ? ei, ei , videomängu kontekstis mm. . ütleme , et ütleme , et loeb . jah yeah. heakene küll . ma juba jõudsin mõelda , kus see peal käinud on <laughs> . külmkapis mm. . Äh, igal pool äh, . siia lõppu veel mõned viimased Gamepassi mängud äh, tänavusest aastast . Party Animals oli üks neist äh, , mõlemad on põhimõtteliselt äh, multiplayeri peale üles ehitatud . Party Animalsil lihtsalt on mingi selline tore kena nunnu äh, intro , kus sa saad äh, kõik põhiteed selgeks . aga point on see , et sa oled äh, noh , see on nagu selline , mis ta on , Gang Beasts ja Human Falls Flat ja mingisugused seda tüüpi mängud , kus on äh, hästi sellised äh, ujuvad tegelased ja krabad asjadest kinni ja annad molli ja siis mängi siin netis mingit mängu , kus on kaks tiimi , erinevaid nunnusid loomakesi ja siis on üks arcaadimasin või kaks arcaadimasinat ja siis sa pead enda tiimil aitama seda arcaadimasina peal mängu mängida ja samal ajal vastast tiim tuleb annab sulle molli . see meenutab juba Lasnamäel arkeedimasinate taga mängimist , pidid sõbraga alati minema , üks hoidis siis venekeelseid äh, elanikkonda eemal ja siis te, teine mängis samal ajal <laughs> . mõtle , kui ta oleks veel f- , fõrrikostuumid ja siis oleks põhimõtteliselt nagu Party Animals . Party Animalsi laiv , laivektsion mm . -hmm. põhimõtteliselt , jah . laivektsion Lasnamäe mm . -hmm. Mm -hmm. uh, ja teine asi oli Headbangers Rhythm Royale , mis on uh, , kus uh, on ka uh, . Uh, lo- , looma , looma temaatikaga , seal on äh, pigem siiski nagu linnud täpsemalt äh, . ja põ- , see on äh, battle rojal põhimõtteliselt äh, . sul on mingi lihtsalt mit- , neli raundi erinevaid rütmi mänge ja kui sa hästi äh, mängid , siis sa saad järgmisesse raundi , kui sa halvasti mängid , sa langed välja . That's it . Ta, ma olen ka seda proovinud ja minu jaoks esimene mäng oli okei ja siis tuli kaks mängu järjest , millest ma ei saanud mitte midagi aru , et mida ma seal tegema pean ja kus see rütm seal on ja siis mm -hmm. mul oli nagu , et see ei ole lõbus , alt F4-i . siis kui , kui sul ei ole rütmitaju ja kui sul on hästi sitt mälu , siis on nagu täiesti pekkis , sellepärast et see mäng nõuab mõlemat . siis mul oli , ma päriselt , ta oli nagu mingisugune memory sarnane , mingi mängulaad ja ma ei saanud mitte midagi aru , mis ma tege- , tegema seal pidin mm . -hmm mul oli ka viimane round oli mingi , sa pead saama enda selle minecart'i teistest ettepoole . ja siis nagu selle lükkamiseks nii-öelda on sul vaja nagu tabada õigeid noote , aga ma ei saanud kunagi aru , et nagu , millal see õige hetk on , et ta üt- , mäng ütleb sulle , et davai , et ma mängin ette , siis sa tee järgi , aga siis ma ei saanud kunagi aru , et okei okay, , kas ma nüüd alustan või kas ikka veel mängid , aa , nüüd on minu kord või , ei , ei ole või ? Fuck <laughs> . see , selles mõttes , et nagu tegelikult mulle jõhkralt meeldivad sedasorti mängud ja minu meelest sihukeseid mänge võiks nagu nii palju rohkem olla , aga selle puhul ma tundsin küll , et kas nad ei ole nagu mingit mängutesti teinud , et nagu arendajad ise mängisid seda , kes on need minimängud loonud , siis mingi , see on küll piisavalt hea , laseme selle välja . et ma ei tea , andke oma tüdruksõpradele mängida ja kui nad sellest aru ei saa , siis äkki peaksite tegema midagi selle vastu mm. . Mm. Äh, või poissõpradele . jah yeah. . või poiss jääduriks õpetada . see kõlab väga nagu sa oleks ka Rumeenias Andrew Datega pilti teinud hiljuti . see ei olnud ju Andrew Dat . ei , lõpuks ikka minu meelest ta oli . ei , ma arvan , et Svakin on nii loll , et ei saanud arugi , et see nagu ei ole päris Andrew Dat et ta nagu vabandab ette ja taha , aga tegelikult nali peitus mujal . et , et see on, ongi see kuradi lukka laik lihtsalt . aga selles mõttes , et see vaakin on , ta on ju nii , noh , ta on lühike , ma olen see vaakiniga olnud nagu . ma ju minu Playstation 4 Pro oli pikalt tema käes ja siis ma mäletan seda , kui ma viisin talle seda , siis oli see moment , et nagu ta teeb ukse lahti , siis nagu aa , okei , ja nagu kui Android ei- , Android ei- päriselt on meeter üheksakümmend , siis nagu . äkki , äkki ta on lihtsalt platvormi tal , tsõbakini mitte teed . igal juhul mina ei usu , et see päris Android ei- . ei tea . aga see on nunnu , kuidas ta vabandada proovib . jah . alla neid jääme , mis me räägime , jah . ega see pole oluline ka siin viimasel nädalal on juhtunud palju asju , aga kõik need on varjutatud . ühe treileri poolt ah , ma sa hakkasid rääkima Birgitte Susanna Hunti uuest poisssõbrast <laughs> . Ma, ma oleks ma... enne läinud nagu sinna vedaja kuradi ah. alakõnillimise juurde , aga okei okay. <laughs> ma arvan , et minu jaoks on oluline , et ma tean , et GTA kuue treiler välja tuli . ja , ja sinna me tahamegi jõuda , aga enne veel . kui me GTA kuue treilerini jõuame , siis Youtube.com kaldkriips level üks ee . seal on selline kena , tore nupuke nagu join sellele , vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu boonus podcast'ile kohe , kui me jõuame selleni . striimide ja ajal ja videote all saate kasutada meie lõust tegema otsisid ning seda võimalust on kasutanud ja nupule vajutanud sellised inimesed nagu jutluste X , Rasmus , Mihkel , Kadri , Örõ , Hanna , Donissium , Rallihh null null seitse , Reijo , Medved nelikümmend kaks , jumal kuuskümmend üheksa , LaMao , ka Heiki , Karu onu , Rein , Liina , Stretadin ja Snapster , aitäh teile . aitäh teile . mul on äh... korra , korra küsimus et , et mis see nii-öelda eriline podcast või see on , see, see et, ei ole enam Must saade või ? ei no , no selles äh, , jah , mitte see okay. . see on nagu , teeme nagu päriselt , sellepärast et Must saade nagu viiskümmend protsenti Mustast saatest on lihtsalt see , et davai , hakkame tegema , okei , kohe . okei , ja , ja , ja nüüd . jah , et , et seal e . ehk siis nüüd tulevad äh, . viiskümmend protsenti olid naljakad , viiskümmend protsenti oli lihtsalt selline augutäide mm -hmm. . seal tegelikult et... minu meelest need töötasid , kui nad oleksid kohe selle sama nädala podcast'i intro oleks üles pannud , et see oleks nagu kuidagi nagu tervik olnud mm -hmm. , oleks ära sidunud sellega yeah. , kui me seda mingisugune kuus kuud hiljem üles paneme . noh , jah, jah. , sellega ehk siis nüüd tulevad mingid äh, piilukaamera ka podcast'id , kuidas Sten <laughs> selle <laughs> Playstation Portable'iga . see on väga-väga hea mõte minu meelest <laughs> . mingi laulab selle enda ette ja siis toksib samal ajal Spider-man kahte mm -hmm. le... . jaa . kas äh, Sten kutsub hellitalt mu peenist Spider-man kaheks või ? jah <laughs> ok. , ai , ai , ai . Youtube.com kaldtriips , level üks ee sealt võite leida meie väga siira reaktsiooni GT kuue treilerile väga siir- . väga siir- ja ühtlasi jõuab sinna ka kohe üsna pea mängu tööl aset leidnud wrestling'u matš , nii et on , mida oodata ja on , mida vaadata . juba Youtube ütles , et see sisu ei ole kõigile mõeldud <laughs> <seal> <laughs> . huvitav küll , miks nagu , kas nagu see , sellest , et ühe tüübi nimi <laughs> on doktor Sadism ja <laughs> . Ja, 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 ja. ja seal on suur tilda e . ja seal on suur must tilda mängus aga vaata , cosplay ma panin üles ilma postitantsuta . aga ma tahaks tegelikult selle postitantsu ka eraldi üles panna . seal tehti selle . Postitantsu ? ei , mis selle asja nime , nimi on , millega sa vetsupotti pumpad ? peldiku musi või ? Okka . no ja , jah , jah . aga mis selle asja nimi on ? issand jumal , no ma tean , plunger on see , aga oli ta eesti keeles ? vetsu , vetsupump lihtsalt vetsu , vetsu , vetsumusi . peldikupotipump või mis iganes . midagi siukest . okei okay. . aga kui sul on eraldi pump , mis nagu sinna vetsu vett peale toob , et siis see ei ole vetsupump , vaid ? ei , see on teine pump, vetsu -pump. . vetsuveepump või ? vetsuveepump , jah okay. mm -hmm. . Äh, levelüks.ee , sealt võite leida Super Mario Wonderi äh, arvustuse äh, . see on nüüd päriselt olemas ning äh, Leho tegi uue vastasseisu , seal võtavad omavahel mõõtu sellised mängud nagu Sprawl ja Turbo Overkill . ning äh, mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad , ai kes äh, , leidsin siia neljateistkümnendal detsembril ilmuvad Grand Blue Fantasy Versus Rising PC , Playstationid ja House Flipper kaks PC peale . seal igast muud pudi oli ka , aga nendest mm. ma absoluutselt tean mitte midagi . kas avatarmäng on nüüdseks väljas või ? kuues detsember oli see või ? vist . kolmapäev siis . mina ei , vaata , vaata . ehk siis oli... Ubisoft laseb nii oodatud mängu isegi sihukesel päeval välja , kus muidu ei lasta suuri mänge välja . Pandora , aa ei , seitsmes detsember . ikka siis neljapäev saab välja . ja , ja , ja mm -hmm. , ehk siis podcast'i päeval kui hästi läheb , siis on , tonissime enda koodi ka kätte saanud <laughs> . ma mõtlen , kas teil on ikka eeltellimus tehtud või ? jaa , muidugi , jaa , jaa , selle suure sinise kujuga , on sellel üldse mingi ? Collector's edition , kas tuleb üldse füüsiliselt välja või ? jaa , jaa , peaks ikka tulema mää. . minu meelest veel jätkuvalt annab neid füüsiliselt mänge välja , aga . on või , on või , on või uh, ? Collector's edition ja siis ongi suur sinine kuju siin uh, . nii , tee nüüd see pilt lahti . issand jumal , kuradi appikene oh, , siis kus ? ma ei tea , ma küll ei ole kirjas andnud tuupi suht mulle sellise pakidena . ei no see on üllatus . see ei ole üllatus . sul , sinu jaoks on üllatus , kui see jõuab sinu uksele . kas vot , et sihukeste asjade puhul on minu meelest nagu problemaatiline see , et kui näiteks tegelane on natuke erineva stiiliga kui originaalis on , ehk siis filmides , siis see kuidagi nagu lõhustab ära kohe selle teema ? ei tea , selle jaoks peaks filme mäletama . okei . võib-olla teist osagi näinud . peaks jah . Mm -hmm. võib-olla . seal on . sest see teenis hästi palju raha . palju . jaa , ma ei tea , aga hästi palju . seal on vett , jah . sinised tegelased . jaa , nad on vee sees ka sinised . kuidas , kuidas sa vees neid äh, näed siis , kui nad siin ka sinised . teist teis tooni mm . -hmm. kaks erinevat tooni sinist . juba kaater laulis omal ajal . oo , näen , sinine , näen . <laughs> sinist vett on ka GTA kuues . me oleme näinud GTA kuue treilerit , mina olen vaadanud seda päris mitu korda . ma ka . mida me sellest arvame ? mina arvan seda , et Postimees Grupi disaini osakonna juht tuli täna minu ruumi , istus maha ja küsis . noh , oled GTA kuue treilerit näinud , mul nagu sa mängid videomänge või ? ehk siis ta rääkis seda , et varjud on lahedad . okei . ma ei tea , selles suhtes mulle meeldib see osa , et uh, tükikest White City näidati seal mm , -hmm. uh, mis . kohe jah. väike sihuke äratundmisrõõm . ja uh, , aga üld , üldfoonis nagu nagu otseselt mingit sihukest nagu ülimat elevust ei tekitanud , et minu jaoks on ta ilmselt järjekordne GTA mäng , aga ma arvan , et ma suurema tõenäosusega mängin pigem enne GTA kuute kui GTA viite mm. . aga sellega on nagu , kus ma saate alguses ka rääkisin , ma vaatasin seda põhjalikku analüüsi , et Rockstaril on jõhkralt keeruline ülesanne selles kontekstis , et äh, minu meelest need , kes on GTA-dega üles kasvanud , nemad tahavad natuke teistsuguseid mänge saada mm . -hmm. ja need lapsed , kes praegu mängivad videomänge , nad mängivadki mingit Minecrafti , Robloksit äh, , Fortnite'i on ju . Mm -hmm. et , et mida nad teevad teisiti selle jaoks , et kõnetada sama palju ja sama olulistel teemadel nagu näiteks GTA 5 tegi mm -hmm. kümme aastat tagasi . jaa , sest see on tõesti siuke põnev , põnev vaadata , ühesõnaga mäng jõuab aastal kaks tuhat kakskümmend viis , väidetavalt . see kattub nagu selle trendiga , et see GTA viis ilmus kaks aastat peale esimest treilerit , Red Dead Redemption ilmus kaks aastat peale esimest treilerit , et nagu see selle , selles suhtes on nagu tore trend äh, tekkimas äh, , et aga nüüd siin äh, GTA viie ilmumisest GTA kuue ilmumiseks on siis äh, möödunud kaksteist aastat äh, . maailm on selle ajaga jõhkralt muutunud ja siis saab olema põnev vaadata seda , et äh, kui hästi või on nagu GTA , GTA äh, positsioon säilinud nagu sellise noh , ühiskonna peeglina , eks ju , et või , või milline on tema kultuuriline olulisus kaksteist äh, aastat hiljem ? no lisaks sellele , et ta on nii-öelda nagu ühiskonna peegel , ta peab olema ka äh, kriitiline ja ta peab ju samas ka olema meelelahutuslik . ehk siis , et minu meelest GTA viis töötaski sellepärast , et ta äh, kuidagi näitas seda , mis hakkab juhtuma et just näiteks need noored , kes seal siis see , see, see poeg ja siis see tütar , kes olid nagu ära tõusnud noored täiega , on ju , ja et nagu põhimõtteliselt noh . kui sa mängi siin täna seda missiooni , kus sa lähed selle pojaga jalgrattaga sõitma ja siis näed seda tütart seal kordi kaatri peal mingi porno tegijatega ja siis lähed , annad , võtad ta ära ja siis holy fuck , nad on nii , nii fucking nõmedad on , need lapsed vist tahaksid no, mulje anda kurat . aga nagu selles mõttes kõik lapsed on tänapäeval siuksed , sa võid need osaleda enne <laughs> . et lihtsalt , lihtsalt <laughs> , et nagu kuidagi . asi on kasvatuses äh, . Need , sa ei saa enam minu meelest samat stiili asju teha , sest et kogu nii-öelda see woke kultuur näiteks , mis meil on , mida ma nagu kahe käega pooldan , et nagu . sa ei saa sihukestel teemadel nalja teha enam . kuigi noh , tegelikult rokkstaar on alati teinud nalja nii , nagu nemad tahavad , on ju , et ta on nagu töötanud mm . -hmm. aga nad ei saa jätkata enam nii . Nagu millest nad nii-öelda ka , et nad mõtlevad nagu selle huumori , selle osaks ringi , et noh , et ei pea ju alati kõikidele , et täie vasaga sisse lendama . aga ma arvan , et no maailmas on kindlasti piisavalt palju probleeme ja , ja selliseid naljakaid inimesi , kelle üle natukene lõõpida . seda nad ju selles samas treileris teevad ka , et seal on nagu otsesed viited päriselt . Äh, siis äh, Ameerikas aset leidnud äh, sündmustest äh, kõik, mm -hmm. need, kõik need , kõik need vanad kortsusvanamehed , kes seal äh, pall ja persega muru kastavad enda maja ees ja siis tšikk , kes seal autokatusel , sõituautokatusel törgib ja , ja , ja krokodillid basseinis ja , ja kõik mm -hmm. need on nagu päriselt ka eksisteerinud , et see on mõnes mõttes , oh , hästi lahe visuaal , teises mõttes mõtled , et okei okay, , te lihtsalt nagu remake isite selle päris elutseeni ja panite siia mängu , et nagu that's not mm , -hmm. that's not enough, something new uh, , aga jah no mulle meeldib selle treileri puhul see Florida man vibe mm -hmm. ehk siis , et kus siis seriaalis Atlanta oli siis see , et sul on tegelikult nagu üks mees , kes on siis see Florida man , kes tegelikult nagu , et sul ei ole see , et , et niimoodi , et kõik teevad niimoodi , vaid sul on üks tüüp mm . -hmm. ja siis kuidagi mul tuli nagu seesama nali tuli lihtsalt nagu pähe , sest et see on nagu nii sihuke Florida man . aga sinna on jah, ja sinna on äh, suunatud ka kogu see värk tegelikult see on päris hea , päris hea asi , mille kalal võtta uh, . veits hästi pisut , aga natukene uh, viskas treiler uh, Far Cry viie ja kuue vaibi . kusjuures mm. oli küll jah . seal on see Hillbilly Dead teema ja seal on see , mm -hmm. see sihuke värviline uh, chill Kuuba vaib nagu kuues oli ja mm . -hmm. aga , aga seda enam , kui kui rokkstaar hakkab võtma niši Ubisofti mängudelt , siis on kuidagi väga halvasti . no see lihtsalt peegeldab ühiskonda , ühiskonda , kus kõik armastavad Ubisofti , eriti Allan . eriti ja, nagu võrreldes nagu rokkstaariga , Ubisoft teeb mänge ja ta põhimõtteliselt iga aasta toob midagi välja , rokkstaar ei ole . äkki rokkstaar on mängude tegemise vahepeal ära unustanud ? et nad nagu , et ahah oh, , Ubisoft teeb palju mänge , järelikult nad oskavad seda teha , võtame sealt mõtteid . vot siin on see asi , et äh, kvantiteet ja kvaliteet . et uh, Ubisoft Eest toodab, või, toodab äh, kvantiteeti , Rockstar , noh , ütleme , et laias laastus ikkagi kvaliteeti äh, . Rockstar ei tooda midagi . no . Nad on kümne aasta jooksul ühe mängu välja lasknud no, , millest sa räägid , aga . selles suhtes , et äh, Blizzardil ju samamoodi on päris paljud mängud on , mis nagu tulevad ja siis on aastaid , aastaid kümneid aastaid . jaa , aga samal ajal nad ikkagist ju mingisuguste teiste mängudega ju no, . jah , aga see ikkagi vähe , selles suhtes , et nad on jah , produktiivsemad . aga tehnilise koha pealt äh, , et tegelikult Discordis käis ka see Twitteri postitus läbi , kus siis analüüsiti natuke seda graafilist poolt , et tegelikkuses äh, sõpradega oleme praegu selle CyberPunki nii-öelda rate tracing'u ja siis rate tracing'u edasiarenduseks , siis see path tracing uga oleme mm -hmm. mänginud ringi mm . -hmm. ja seal tundub , et vähemalt selle treileri juures on seda path tracing ut kasutatud . ehk siis kuidas see vari liigub ja kuidas siis nagu valgus erinevate materjalide peal liigub . et see , mulle meeldib , et teades , et Geta kuute on tehtud tohku hea kaua , siis nad ikkagist on suutnud ise teha sellise mängu , mis ka kaks aast- , kahe aasta pärast ilmudes tundub graafiliselt järgmine sõna mm . -hmm. eks siin jaa , seda on ka huvitav vaadata , et kuidas nad nagu seda , seda latti üles kergitavad , sellepärast et äh, kõikide nende eelmiste mängude puhul sa alati näed , et jah , et seda tehakse ja alustades seal Red Dead Redemption kahe kahanevate hobusemunadega ja mm , -hmm. ja kõige , mis , millega veel ja lõpetades kus , kus iganes seal GTA viies . et uh, seda on tõesti huvitav jälgida , mingid uh, . nüüd siin mingid lekked said kinnituse selle treileriga alu, alustades sellest , et sul on nagu tõenäoliselt kaks peategelast . aga treiler ise oli nagu ühe tegelase keskne ? ühe tegelase keskne jaa kindlasti , ma eeldan , et siis nad lükkavad selle teise tüüpi mm. järgmises treileris või kus , millalgi seal . et sul on mees ja naine , esimene treiler keskendus nüüd sellele naisele , Lucia . siis nad , ma panustan sellele , et kõik , suurem osa , mis nagu just nendele keskendus selles treileris , leiab aset seal mängu alguses , kus sa lähed nagu kus nad rääkisid sellest , et trust , trust , et tõenäoliselt see usaldus seal puruneb mm -hmm. äh, . keegi reidab kedagi äh, . naine läheb vangi , ma eeldan , et mees ei lähe vangi äh, . ja siis nad äh, siin saavad äh, nii-öelda äh, tänapäevas kokku mm -hmm. äh, selles mäng , mängu, mängu nii-öelda päris alguses . kui nagu see epiloog või mis ta on kuradi ? proloog , epiloog , Jeesus Kristus , proloog või ? epiloog on enne ühesõnaga , üks neist loogidest , ma ju ei tööta nii hilja . kui see nagu läbi saab , siis nagu algab see nii-öelda päris mäng . ja kui päris mäng saab läbi , siis hakkab mitmikmäng . siis algab mitmikmäng <laughs> jah . see ongi nagu kõige sihukesem huvitavam võtmeküsimus , et kas nad hoiavad selle mitmikmängu äh, nii-öelda lahusana , nagu nad teevad viie puhul . aga prolog vist tegelikult oli ikkagist enne ma nagu mõtlesin <laughs> . jah , tõenäoliselt prolog . või siis nagu ongi kõik korraga samal ajal . ehk mm -hmm. siis sa teed story't ja siis need , mingi kellegi kummitus lihtsalt sõidab üle su tänava mm . -hmm. Mm -hmm. Nad nagu , nad võiksid tegelikkuses tuua mingisuguseid sihukeseid asju sinna sisse , eriti see , kui nad võtsid ju nende . RP serverite tegijad enda punti . ehk siis , et äkki sul ongi kuidagi üksikmäng ja RP ja mingid asjad nagu omavahel miks up itud mm . -hmm. et ma tahaks näha mingit totaalset arengut , sellepärast me teame , et , et me võime eeldada , et GTA kuus ilmub kaks tuhat kakskümmend viis , siis GTA seitse ilmub kaks tuhat kolmkümmend seitse või ? kuskil sinna või <laughs> , mm -hmm. et jah . et , et lihtsalt , et see vahepealne rahalehm ära toita nii-öelda , et mis on nagu need võtted , mida nad hakkavad kasutama mm . -hmm kaks tuhat kakskümmend viis , Playstation viis ja Xbox Series X ja S . PC kohta ei öeldud mitte midagi no, . ilmselt tuleb jälle hiljem mm -hmm. et see on nagu , ka see asi on vahepeal kümne aastaga minu meelest päris palju muutunud , sest et PC on nagu mänguplatvormina ikkagist no, no, väga ära õigustanud ennast . Nemad muutsid ka enda suhtumist vahepeal , sellepärast et Red Dead Redemption tuli ainult aasta hiljem peale konsoole okay, . PC peale , nii et võib-olla mm. nüüd tuleb pool aastat <laughs> . sest et nagu , ei selles mõttes , et nagu ka konsoolide arhitektuur on ju niivõrd PC sarnaseks nüüdseks mm. läinud no põhimõtteliselt ongi . jah , ehk siis , et mis on nende vabandus , kas neile ei meeldi raha või ? see , et sa saad kuskile Exceli tabelitesse teha sellise äh, suurema numbri kui tavaliselt . ehk siis sa teed seda suure numbri siis , kui konsoolidele tuleb mm . -hmm. siis läheb natukene alla see kõver ja siis tuleb PC peale , siis teed jälle natukene kõrgema kõvera . kas , kas , kas neile lihtsalt meeldib joonistada tisse , jah ? jah . just jumala mm -hmm. , jumal, jumal, jumal tänatud , et sel korral ei tule kolmel erineval platvormil , mm -hmm. no vaata , no okei okay, , hiljem tuli neljandal ka , muidu oleks midagi muud , mitte dissi . nojah . aga sellepärast lasidki PS5 ja Xbox Series X-i peal viie välja , sest oh fuck , me peame siia veel ühe kumera saama aga , aga see on nagu ma lugesin täna , et järgmine suvi on oodata Windows kaht kahteteist , et , et tegelikult mitte miski ei vasta lõpuks tõele , sest et me ju ka teame , et Windows kümme pidi jääma viimaseks Windowsiks , aga 11. 11. Üks, üks, nüüd on veel üksteist . üks , üksteist viimaseks , nüüd tuleb kaksteist ja . see selles suhtes nende Windowsi reliisidega on küll see , et ma ei tea , minu meelest see üksteist on suht praht . sa hakkad kasutama järgmist versiooni siis , kui sellest järgmine on väljas mm. . ehk siis kaksteist äh, tuleb , siis sa hakkad ühte teist . jah , jah , et siis selleks ajaks on , selleks ajaks on üksteist väljas ja siis äh, nagu päriselt no, arvuti peale, peale ütleme niimoodi , et kui ma peaks mingi hetk selle , sinnamaani jõudma , et ma endale mingi mänguarvuti kokku panen , siis äh, kuna st- , Steam on suutnud väga hea asja teha nagu Proton , siis ma Lähen lihtsama vastupanu teed ja panen Linuxi peale ja . aga ma arvan , et sa selle peal GTA-d mängida ei saa . no ma mängin siis konsooli peal <laughs> mm, . tõus , tõus . Switch kahe peal . aga Jaa. tervikuna on see , et GTA kuue treiler oli täpselt selline , nagu oli GTA viie esimene treiler . Mm, võib-olla . selles mõttes jaa , seal oli selliseid sarnaseid joone . sarnaseid jooni küll , et nad teevad hästi palju neid katteplaane ja , ja muud seda , aga , aga mul on sihuke tunne , et nagu see vibe oli natukene teistsugune ikkagi . ma ütleks , ausalt öeldes mulle kuue nagu vibe meeldis palju rohkem kui viie oma mm, . no viit on selleks praeguseks hetkeks nii palju mängitud siin on ka veits seda rannakat ja seda eksootilisust mm , -hmm. mingi golfiklubi . no on , on selles mõttes , et ikka väga-väga sarnased , nagu ja. ülesehitus on samane . no põhimõtteliselt jah . jah , mingid sihuksed kaugemad . aga siin natuke kuidagi , siin on rahulikum , et nad kuuendas ikkagi keskenduvad konkreetsemalt natukene narratiivile jaa , sest et montaažikeel on nii palju kiiremaks läinud , kuna see infohulk , mida me ma oleme harjunud tarbima , on nii palju suurenenud selle viimase kümne aastaga , et siis lihtsalt ta põhimõtteliselt nagu lükkab peale seda meile rohkem mm. . sest et noh , kui sa praegu tuleksid sama aeglase montaažiga , treileriga välja , siis nagu keegi oleks , igav mm. . alt teeb neli . mul juba , juba läheb silma silm vajub kinni . silm no , kas siin , siin ei ole mõnda , mõnda momenti , kus , kus sõidad mööda low rideritest ? ei olnud , ei olnud lihtsalt lennuk seits mööda . aga samamoodi sa tutvustasid tegelasi näiteks action kaadreid äh... kas me, me kuulasime praegu , kuulasime , vaatasime ilma helita , aga minu meelest nagu Maikel ei olnud mäletamist mööda nagu niivõrd tegelase tutvustajana siin . ega Maikel ju rääkis , luges ju peale sinna mm. . Ah, et ma tulin siia nüüd. ilma pärast , mingi . sest ma olen olnud kaua ilma yeah. . Mm -hmm. ja tahaks nüüd saada . päikest mm . -hmm. natukene päikest . ja . ja seda ka mm . -mm. Uh, aga üks , oota , üks asi , mis mind huvitab , mida mina tahan nüüd analüüsides näha , on see , et uh, paneme siia kohe GTA kuus , Gun , Walk , vaatame , kas on juba inimesed uh, . ai , see on aasta tagasi , see on mingi naljak- , naljaasi ka . GTA Walk kolmteist tundi tagasi , no näed , ikka siin juba vaikselt hakkab , hakkab kerima mm. mhmh , jah , nii et äh, Youtube'is on ka , on , mida oodata . kindlasti mm. . seal üks , üks tseen äh, konkreetne on see , kus nad seal , kus nad näitavad seda randa äh, . seal on hästi palju inimesi , siis seal on äh, , kahel küljel on äh, nii-öelda äh, . Gunvoke'd situatsioon , kus ühel pool üks äh, tüüp teeb äh, tšikikannist äh, pilti noh , taala mingi Instagrami jaoks ja siis teisel pool on , kus üks tüüp äh, spreid tännib endaga kuradi äh, tema tšikikanni . ja siis on mõlemal saab panna , et ah , nagu tugevad mehed on pandud naistetööd no, tegema . Kannidest on väga lahe pilt <laughs> . <laughs> ma , ma ootan just seda konkreetset , seda videot , kus nad räägivad just sellest olukorrast mm, . kas okay. sa pead Aga... ise , sa pead ise tegema ? ise tegema jah äh, , väga seksikas treiler muidu jaa äh, , äh, kumerusi näeme palju . hästi palju jaa , väga palju . niisugune Tiktoki vaibi ka . jaa , hästi palju mingit sotsiaalmeediat on ka seal , see on , see on miskipärast teema . huvitav , kui hästi see aegub paari aastaga . siis , kui see mäng välja jõuab lõpuks või ? selleks hetkeks on , ma arvan , Tiktok ära bännitud ja mingisugune Facebook on ka käest ära läinud jah mm -hmm. . see on juba aastaid käest ära läinud no veel rohkem mm . -hmm. vot . ei , aga tundub lahe . eks näis . nüüd hakkavad tulema need erinevad analüüsid , veel rohkem neid siis ja , ja erinevad mõtted ja eks saab sellest mängust rääkida küll ja veel aastate jooksul . aga mulle meeldis väga see , et me nägime selle treileri ära enne The Game Awardsi . jah , jah , fuck Jeff nagu . fuck Jeff . Jeesus Kristus kurb on see muidugi , et , et selle treileri vaatamine pidi olema ikkagi selline suursündmus , noh , nii-öelda suursündmus , et oli konkreetne ajahetk , mil kõik saavad sellele nagu nii-öelda ligipääsu , aga . kuna , kuna ikkagi häkkerid said enneaegselt sellele sõrmed taha ja siis keegi upload'is selle suure tekstiga by , by Bitcoin . siis Rockstar pani lihtsalt enda juurde , ütles the fuck it , vaadake ära , siis lekkis , nojah , see oli kurb et oleks võinud olla ikkagi sihuke veits , veits hype . aga kas see on nagu sihukeste asjade puhul paratamatu juba ? seda küll jah , mis teha mm . -hmm. elame sellises maailmas , järgmises GTA-s äh, , GTA seitsmes on raudselt mingi teema olemas , selle kohta . kusjuures , rääkides äh, ajakohastest äh, missioonidest mängudes , siis äh, tegelikult äh, Like a Dragon kaidenis on üks hästi lahe kõrvalmissioon , kus äh, on üks nii-öelda oluline element on chat jpd . jaa , üks tüüp , ühesõnaga , küsib abi , onju . ja siis Kirju läheb sinna nii-öelda abi andma , aga siis , kui ta kohale jõuab , siis tüüp ütleb , et kuule , tegelikult ei ole vaja , et mul oli , tahtsin küsida abi date imise kohta , aga nüüd avastasin , et siin moblas on siuke äpp , noh , mingi chat jpd laadne . küsin lihtsalt sellelt ja siis teen seda , mida see käsib ja siis juht , juhtuvad jaburad asjad ja siis lõpeb sellega , et võib-olla ikka ei peaks alati nagu pimesi usaldama , et võid seda kasutada nagu abivahendina , aga lõppkokkuvõttes ikka otsusta ise mm -hmm. . kunagi oli sihuke lause , et kui sa , kui ta ütleb , et paned pea ahju , kas siis ka paned vä ? kui mm -hmm. chat kibiti ütleb sulle , et pane pea ahju , kas sa siis paned vä ? see tüüp oleks pannud okay. . aa mm -hmm. , oh, no ju siis see aitab mind kuidagi uh, . veel mõtteid GT kuue kohta ? vist väga ei ole nagu ma oleks kuidagi oodanud midagi erilisemat mm. . ja noh , selles mõttes , et kui sa räägid sellest treileri väljatulekust ja lekkimisest , et ma nagu niimoodi süvenen , ma lihtsalt teadsin , et okei okay, , et täna tuleb see treiler , aga kuidagi ka see . ajastatus oli minu jaoks natukene naljakas , et ma ärkasin hommikul üles ja siis ma saan aru , et kõik olid juba ära vaadanud selle , et . et lihtsalt , et, et <laughs> nagu , et okei okay, , ma siis vaatan ka , on ju . aga kuidagi ta nagu , ehk noh , selles mõttes , et et ähm, nagu just seesama lause või nagu seesama mõte , et . et needsamad lähenemised enam ei tööta mm -hmm. ja minu meelest see treiler kuidagi , et jah , seal on seda mingisugune kaasaegne teema ja mingid Florida man ja sotsiaalmeedia on ju . aga kuidagi nagu . selle jaoks , et GTA oma seda aurat ära põhjendaks , siis ta peaks kuidagi suutma rohkem mm . -hmm. Ja. nagu rohkem kõnetada ja rohkem olla wow! aga kas oli praegu , et nagu mingi jah , okei okay, , mis siis ? mina võib-olla olin nagu positiivselt üllatunud ja nagu hästi selliselt ettevaatlikult olen öö, ootusärevuses . sellepärast , et mul on juba pikka aega olnud GT5-st täielikult siiber . sest see on nii ära nämatatud nii nende kui ka meie enda poolt . aga , ja , ja siis GT6-e treiler on kuidagi sellise , ma ei tea , nagu mulle see vibe hästi istub , et see on kuidagi selline , noh äh, , sihuke chill kuidagi . ja nagu need , see , need peategelased vähemalt selle hästi põgusa esmapilgu läbi ei tundu äh, sellised äh, äh, . üle võlli kaootilised nagu , no põhimõtteliselt kõik GTA viie tegelased on , et sul mm -hmm. nagu , ja Trevor on muidugi ainaga, on ju , aga seal Michael on ka noh no ikkagi nagu sihuke üritad üle vindi keerata , see Franklin selline natukene tagasi , tagaspool , aga ikkagi mitte päris selline . et nagu selle esimese treilere põhjal tundub nagu , et nad on natukene tõsisemad to- , tõsisema tooniga , mis ei tähenda muidugi , et selles mängus ei ole huumorit , see on ilmselge seal treileris nähtav . et ma loodan , et seda , selle esimese treileri vibe'i tuuakse hästi sinna lõppmängu . sellepärast , et me oleme nagu seda leket näinud , mis eelmisel aastal aset leidis , kus olid kõik need hästi koodirikkad gameplay klipid kus nagu , kus seal , noh , sellel poolikus töös oli jõhker GTA viie vibe , mis oligi nagu selline , noh , it's the same shit mm. . et jah , eks näis on lõplik sõna , aga lihtsalt , et optimistlikult suhtun pigem sellesse tulevikku . võib-olla jah mm. vot , need olid meie GTA kuue muljed , jätke enda GTA kuue muljed alla kommentaaridesse . veel treilerit , keegi Fallouti treilerit vaatas ? see Amazoni seriaal . aa , mina vaatasin just enne ära , et see oli , sellest võib midagi tulla , kui nad mm. just pekki ei keerasid . kas Amazon tegi selle Lord of the Rings'i keeras pekki onju ? Mm, jah, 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 vist . jah ja ei , minu meelest osadele see vist meeldis , osad olid nagu pigem ei okay. , mina ei tea . ma väga nagu ei keskendunud ka , sest , sest on nagu need kolm filmi ja ülejäänud nagu suva mm . -hmm. mul suht suva , mis need tegelased teevad . sama mm. . et saab ilma hakkama ah oh, , räägitud ka , aitab küll mm. . Läheme laiali ära . kohtume teiega juba järgmisel nädalal . tsau .